Nekoliko hiljada građana Sarajeva, građana Bosne i Hercegovine koji su se okupili na gradskom sarajevskom groblju Bare prisustvuje posljednjem ispraćaju Halida Bešlića. Nošenje tabuta do mezara u rukama je u muslimanskoj tradiciji, ima vjersko, kulturno i duhovno značenje. Ovo nije samo običaj, ima simboliku i korijene u islamskom učenju i tradiciji. Predstavlja poštovanje prakse i načina življenja poslanika Muhammeda. Simbolizira poštovanje i dostojanstvo, ali i zajedništvo. Ovakvo postupanje je i podsjetnik na prolaznost ovozemaljskog života, što ima snažno duhovno značenje u islamu. Kad bismo pokušali skupiti na jednom mjestu sve lijepe riječi koje su rečene o Halidu Bešliću, trebalo bi nam nekoliko sati. U najkraćem bio je umjetnik, ne samo pjevački i muzički, bio je umjetnik jednostavnosti, ljudskosti, nepatvorenosti, virtuoz humanosti i prostodušnosti u najljepšem smislu riječi. Nije onda nikakvo čudo što za njim žali gotovo cijeli Zapadni Balkan. Jednom je s ogorčenjem ocijenio kako je naša stvarnost danas samo da nas nesreće spajaju. I ova koja nas je zadesila njegovim preseljenjem to potvrđuje. Od Sarajeva do Sidneja na istok i od Sarajeva do Njujorka na zapad organizirano su se fanovi Halida Bešlića oprostili od ove velike estradne zvijezde i ljudske gromade. U skoro 60 gradova, stotine hiljada grla pjevalo je njegove hitove, praćene suzama i sjetnim osmijesima. Uselio se u naša srca i tamo ćeš vječno ostati, poručili su.
Ajmo, molim vas, Kornal, malo nazad. Prostora treba. Otkad me više ne voliš,
Živim da preživim. Otkad me više ne ljubiš, moja vila, sunce premilo, gdje si sinoć spavala? Da li još teče voda ili me i ti proda kraj našeg Knežak izvora? I samo da mi je hladne vode sa Romanije. Usne vrele moje Dragane, to ne mogu da mi zabrane. Samo da mi je da se kući vratim ranije. Usne vrele moje Dragane, zar su me i one lagale? Čuvaš li mi, dragu vilo, ti kad se šeher zamagli? Da li joj suze suše vjetrovi dok me čeka na kapiji? Samo da mi je hladne vode sa Romanije. Usne vrele moje Dragane, to ne mogu da mi zabrane. Samo da mi je da se kući vratim ranije. Usne vrele moje Dragane, zar su me i one lagale? Samo da mi je.